Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Сайре хила шо, мехка. Тахан вай мехка аьттача хьалах лаьца заявлени яр гӀа дукха, дукха яр ван яр ежо, хӀаьта бакъдар пат, бакъдар ца ховш хилча, конкретика тхоаш ца ховш хилара, вай заявлени яшал де харцахьа хӀама яр аьнна, тхоаш могаш тайпара, е лаьтта дӀа-хьа далар гӀулакха материал, ши-кхаь дийнахьа гулъеш хӀама тха, хӀанз кӀезига-дукха тхоаш, хӀанз а кхы меттел стопроцентная информация яц тха, но уже тха йолаш йола информация нам позволяет делать следующее заявление. ХӀанз аз от имени Совета тейпов ингушского народа хьакийчъяь уже заявлени дӀаешаргья, цул тӀехьагӀа цхьацца болаш болча членаша Совета тейпов къамаьл де, тахан вай аьттача хьалах къамаьл дувцар да тха. Обращение Совета тейпов ингушского народа. 26 сентября 2018 года глава Республики Ингушетия и Чеченской Республики подписали соглашение об установлении границы между республиками, в соответствии с которым около 20 тысяч гектаров земель Республики Ингушетия переданы под юрисдикцию Чеченской Республики. Повторяю, это по той информации, которую мы сегодня имеем. Насколько она соответствует действительности, мы ещё не знаем. Соглашение было подписано в условиях строжайшей тайны, закрыто от собственного народа, без какого-либо выяснения мнения народа. После его обнародования оно вызвало массовое возмущение и недовольство в ингушском обществе. Сейчас власть на встречах и в средствах массовой информации пытается убедить нас в том, что соглашением земля не передаётся и что она уже была передана в 1993 году Русланом Аушевым. Но президент Аушев никогда такого соглашения не подписывал и договорился лишь о создании комиссии по установлению границы. Передаваемые земли были закреплены в составе Республики Ингушетия. Причём эту границу первой обозначила именно Чеченская Республика, принимая закон о границах своих муниципальных образований в 2009 году. Только после этого аналогичный закон был принят нашей республикой. Ссылки на исторические документы о том, что в первой половине 20-го века эти земли входили в состав Чеченской Республики, не выдерживают никакой критики, поскольку в то время указанные земли находились в составе Ингушетии. Несмотря на это, Ингушетия не требовала возвращения этих земель, считая гораздо более важным сохранение братских отношений с чеченским народом. В своё время глава республики Евкуров заявил также о том, что Пригородный район является неотъемлемой частью Северной Осетии, с чем ингушский народ тоже никогда не согласится. Ингушский народ категорически против указанного соглашения и ни при каких обстоятельствах не признаёт передачу ингушской земли Чеченской Республике. Но при этом заявляет: мы считаем, что граница всё-таки должна быть определена. Мы не раз заявляли, что это надо делать методом народной дипломатии, а не так, закулисно, когда два руководителя садятся, народа ничего не знает, они подписывают документы. Тем более, что этим антинародным актом нарушены следующие законы. Во-первых, Конституция Республики Ингушетия, пункт 2 статьи 103 и статья 11 Конституции Республики Ингушетия. Я вам её зачитаю. Статья 103, пункт 2. Изменение границ территорий, в которых осуществляется местное самоуправление, допускается с учётом мнения населения соответствующих территорий. Подчёркиваю, только с учётом мнения населения соответствующих территорий. О чём это говорит? О том, что обязательно должно быть произведены слушания, референдум. Статья 111. Образование, упразднение административно-территориальных единиц и образование, установление и изменение границ между ними. Ещё раз подчёркиваю, установление и изменение границ между ними, их наименование, даже наименование и переименование и другие вопросы административно-территориального устройства Республики Ингушетия решаются в соответствии с федеральными законами и законом Республики Ингушетия с учётом мнения населения соответствующих территорий. Ещё раз подчёркиваю, с учётом мнения населения соответствующей территории. Эти две статьи Конституции, не считая многих других статей, грубо попраны нашим президентом. Закон Республики Ингушетия о референдуме. Статья 3. Абзац. На референдум Республики Ингушетия обязательно, подчёркиваю, обязательно выносятся вопросы об изменении статуса, наименования республики, её разделении или объединении с другими субъектами Российской Федерации, изменении её территории или границ в соответствии с законодательством Российской Федерации. Как видно, и из Конституции, и из закона наш руководитель абсолютно не намерен считаться ни с какими законами, ни с ингушскими, ни с российскими. Ингушский народ категорически против указанного соглашения и ни при каких обстоятельствах не признаёт передачу ингушской земли Чеченской Республике. Именно этих земель, именно таким методом. Рано или поздно между нашими двумя братскими народами должны быть определены границы. Должны быть. Я, например, очень был рад, когда в первый день было объявлено, что там здесь взяли, там передали, равноценно, без никакого ущерба для обоих республик определили границы. Это было бы большим благом для обоих народов, как ингушского, так и чеченского. Но по той информации, которая к нам сегодня поступает, это далеко не так, совершенно не так. В связи с изложенным требуем от главы Республики Ингушетия Юнус-Бека Евкурова немедленно отозвать свою подпись под этим и во всех смыслах нелегитимным соглашением и призываем депутатов Народного собрания Республики Ингушетия в этот сложный исторический момент не проявлять малодушие, не становиться предателями собственного народа и твёрдо проголосовать против утверждения соглашения. Это твёрдое мнение Совета тейпов ингушского народа, и я должен вам заявить, что мы всеми доступными нам средствами, всеми доступными, ещё раз подчёркиваю, готовы отстаивать вот это наше мнение. Баркал шоана. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вежарий, мехкахой, эггара хьалха йистхилаш ала безам бар са вай лоалахой мехка да волаш волча Кадыров Рамзанах лаьца. Дукха болх ба ер хӀанз хьаэтта латтар, 26 сентября 26-ча дийнахьа кулгаш яздаь, укх къаман лаьтта, дий хьона, дӀахьаэцаргда, граница оттаергья яхаш, укх ханналца ца оттаеш лаьтта йола граница оттаергья оаха, болх бергба аьнна, Евкуровца къайлагӀа болх цар баьннадаьлар. Из мел пайдана бале а, къаман ца ховш, из бе цар бокъо хиннаяцандаь аьле, цудухьа аргда аз ер. Рамзанах лаьца хӀана аргда аз ер? Тхьовра хьалха укхаза вай, хӀанз вай укхаза тайпан совете дахачар дог кхардергйоацаш, аз хьалха а яхад цох, бусалба къонахчун гӀулакхаш дох цох, Ӏаьлан гӀулакхаш дох цох айса яхарах, хӀанз се дехке валарах аз яха, сай дог эккхарах, цудухьа яхар аз хьалха. Укх кӀалхарчох дог иккхар тха дукха ха я, укхо лелабу тийша болх тхона бейза дукха ха я. Ӏалелдаь фу тхайна дац тхона? Хьажий мурдех да, Даьла цаӀ веш, Элча бакъвеш да, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьаж къоабалвеш да, овлияаш, дий хьона, овлияашта лерхӀам беш ба, маьждигаш кийчдеш, хьалдеш да, зераташ тоадеш да, аьнна, аьннадаь, ваша а вашаш, аз дегашкара яхад. Бусалба къонахчун гӀулакхаш дох цох, Ӏаьлан гӀулакхаш дох цох. Амма бакъда, уж гӀулакхаш Ӏурден хьасаралца саго йол хьакхача, из йокъа яц цох, хол бе Ӏа а оттабеш, цхьа цӀилтарг латаяцан дӀатӀаехьча, из мел баь болаш бола болх чакхбоалаш ба, цу цхьан цӀилтарго чакхбоал. ХӀанз тахан укх лаьттан балха да из, аз дувцар, из чакхбаргбий хьогӀ хьа аьнна. Хьо дехке ца воале, дехке ца воалаш болх хьа дӀабоде, из хьай болх хилар бакъда хьона, хьона юхе дукха дийша да тхо, Ӏаламнах да тхо яхаш нах ба, хоза къамаьл долаш нах ба, тха бусалба вежарий ба. ХӀанз цхьа хӀама аргда аз шуга, шоана ца ховр аргдац аз, ховр аргда дӀа. Ибн Ӏаббас яхаш, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна, Ӏаббаса воӀ Ӏабдуллахь яхаш саг хиннав, дика дийша Ӏалам саг хиннав, дукха овлияаш кхеваь саг хиннав, дукха асхьабаш кхеваь, асхьабашта Ӏомавенна саг хиннав. ШарӀан болх, тӀарикъата болх дика Ӏомабаь, дика Ӏалам саг хиннав из. Ӏумар халифа волча хана, Даьла раьза хилва цунна, цо ший нийхье хьалтехьавир из, йоах. ТӀаккха асхьабаш, боккхагӀа бола асхьабаш раьза хиланзар, зӀамагӀа волаш хӀана техавахьа, ма хӀана воахьа из, аьнна. МаццагӀа, дий хьона, шийна раьза боацаш, цар иштта болх царна хийтадаьлча, хаьттар цо, йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله яхаш дола сурат маца денадар вайна? Фу лаьрхӀа долаш хиннад из? МаӀан фуд цун, бахьан фуд цун, тафсир де бокъо цун балха хӀана вӀаштӀехьдаргдар цох, аьнна, аьлча, цу чу да мел вагӀача асхьабашка хаьттача, жоп деннар из Ибн Ӏаббас ва, йоах, Ӏабдуллахь, Ӏаббаса воӀ. Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, бехк ца ваьча даь веший воӀ ва из. Цо аьлар, йоах, иман долаш саг яхар, йоах, цу сурато. Иман дола нах мугӀарагӀа хьалъайтта, ма бакъ иман дола болабелча, хьай Далла духьал отта кийчлелахь, аьнна. Цу шера хоам ба из Даьла Элчан бена, цу шера из дӀакхалхаргхилар бена хоам хиннаб из, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха Ӏумара из аьлар, йоах, Даьла раьза хилва цунна. Аз цудухьа аз магӀа воахаш, сай нийхье Ӏохувшаваьвар шоана. Из Ӏилма долаш воландаь хувшаваьв из, цун ханага ца хьожаш, аьлар, йоах, Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха цо аьнна, цо даь къамаьла къамаьл дергда вай хӀанз. Из хьона доагӀаш да аьнна мотт сона. Цудухьа сайна из моттандаь, укх наха мотт доагӀац из, оале, цу доагӀаш дутаргда вай, сона доагӀа мотт. Цхьан дийнахьа Макка чу лакхе хьалтӀаваьнна, цу хьажий цӀенга Ӏохьажар из, йоах. Ӏохьажа, цу Ӏабдуллахьа аьлар, йоах, رضي الله عنه: «ХӀай, хьажий цӀа», аьнна, хьажий цӀа хоастадир цо, йоах. Сигаленаш, лаьттанаш кхоллалехь Дала хьакхеллар хьо. Малейкаша хьона чу зикар дир. Адам-пайхамар веча, укх лаьтта малейкаша хьалдеттар хьо. Адам-пайхамар веначул тӀехьагӀа адамаша хьона чу зикар дир. Нухь-пайхамар тӀавенача хана адам декъаза даьнна, харцдаьнначул тӀехьагӀа хӀорда тӀа баккха воаллаш Дала хьалъийцар-кх хьо. Цул тӀехьагӀа ИбрахӀим-пайхамар, عليه السلام, веча, ИсмаӀилага гӀо дайташ, цу кӀаларча буха тӀа, цу фундамента тӀа хьалдоттийтар-кх хьо. Хьона тӀавена волча сага Дала дуӀайна жоп луш, пхи парза юкъе парз даь да-кх хьо, хьажий цӀа, аьнна, иззал хоастадир цо, йоах. Да, да. وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا, аьнна. Ший ваха ва низ кхоачаш вар хьажий цӀа гӀо, аьнна, Даьла Элчано аьннад. Из Дала вайна тӀадиллача пхи парза юкъе долаш да. Цу хьажий цӀенах иззал ше из хоастадича, аьлар цо, йоах: «Хьо деза деш Даьлах дув буъ аз. Хьо деза деш Даьлах дув буъ аз, бусалба сага дог ца дохаде, вахар хьа дохадергдар аз», аьнна. Даьлах дув биъар цо, йоах. ТӀаккха тахан аз хьона доагӀа хӀама яхе, иззал деза даь долаш дола пхи парза юкъе парз даь, оттадаь долаш дола хьажий цӀа бусалба сага юхьал, бусалба сага дегал из дезагӀа даь дац хьона Дала. Тахан Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, чо а, мӀара а, аба хӀама а, цо хӀама даь кадах, хий минча кадах кад Ӏокхухьача хана чӀоагӀа хьо ваша-ваша, аз даь къамаьл цудухьа даьдар, чӀоагӀа ваша-ваша, Даьллахьа, дика болх ба-кх. Укх ДегӀастен чу сахь мукъа саг волаш, из хьалхалатташ вола саг волаш, аьнна, дагахьа ваша-ваша. ХӀанз из вашар Ӏа юха хӀама даьккхад, аз дӀаала воалл со хьога. Иззал Дала деза даь долаш дола хьажий цӀа дохадергдар яхаш долаш дола, бусалба сага дог ца дохаде, укх гӀалгӀай къаман дог дохадаь, тахан лаьттан чӀегилг яьккха, къайлагӀа Евкуров болх вӀашагӀбелла хьоца. Даьла возаллар боккха бехк хургба хьона, Даьла бехк хургба хьона, пайхамара бехк хургба хьона, عليه الصلاة والسلام. Илсхаьрта шейха бехк хургба хьона, овлияий бехк хургба хьона. Аз Даьлах дув буъ хьона, хьона из хургхилар. Тахан хьанна угоду де воалл хьо из? Ӏайха Ӏохувш телевизор чу ма яхьий, гӀалгӀай са вежарий ба. Хьалаваха Илсхаьрта шейха, иман долда нах ба цу юкъе, ба. Илсхаьрта шейха мел кхайкадеш да тхо, из устаз волаш да тхо. А тӀаккха уйла ел цхьан хӀаман. ГӀурба деча хана жа а ухташ, хьажцӀа болаш болча нахаца тарлучоа е гӀулакх дергда аз яхаш, из нах хьажцӀа баха, царна, дий хьона, хӀамаш телаш волаш Ӏа, Уйла яй Ӏа, Даьла Элчано дергдар из бусалба наха дергдацар. Даьла Элчано доаккхаргдар бусалба нахагара лаьтта дог дохадаь доаккхаргдацар. Уйла яй Ӏа. Цул совгӀа уйла яй Ӏа, Ӏайха яхаш волча са устаз Хьажа ва ма яхий, са устаз Хьажа. Со зӀамига волаш денз, со хьол хана воккха а ва. Са устаз дергдар из дергдацар. Лаьттан чӀегалг йоаккхаргьяр цо, йоаккхаргьяцар. Вай тӀарикъатах доккха нах аьнна ала кийча ма дий вай. ТӀарикъато нахагара лаьтта даккха йоахий вайга? ШариӀато йоахий вайга нахагара лаьтта даккха? Цун уйла яй Ӏа. ХӀанз барт ваха, селхан Самарнахьа Ӏохайна вагӀаш яхар Ӏа, цун масал мара са авторитет ца хилча, из масал мара со халкъа везаш ца хилча, баллотироваться де да аз, кхоана заявлени дӀаенна дӀагӀоргвар са, укх телефона дӀаяздаь да-кх Ӏа дийца къамаьл. Тахан цунца къайлагӀа барт а ваха, тхо хьай бусалба вежарашка хоатта а ца хоатташ, е лаьтта мегаргдар, мегаргдацар, раьза хургдар шо, хургдацар аьнна доацаш, чӀоагӀа ваха-ваха, цига нах чу а балабаь, хӀанз тахан са низ ба яхар йоах. ВаллахӀи, биллахӀи, хьа иштта низ ма бац. Из низ хьабеннар хьогара из дӀабаккха йиш йолаш ма вий. Уж хьона мутӀахьа баь нах хьона духьал баха йиш йолаш ма вий. АллахӀ. Хьал, Ӏа тахан лелабер болх чӀоагӀа харцахьа ба, аз хьох бехк боаккх хьона цох. Боаккх, са воша, са воӀ хьо хилча, аз боккха болаш бола бехк боаккх аз хьох. Цу мискаш фу йоах нохчашта тха вежарашта? Вежарий ма дарий вай йоах. Да вай вежарий. Оаха из бахьан долаш тахан хьоца халахетар оттадергдац. Бакъда, е хьона хьалденнар вий ва, цунцара дар оаха къоастадергда оаха. Таханарча дийнахьа, 44-м году, хьа а тха а дай болаш, Ӏобахийта болаш бола нах 13 шу арахьа даьхка, цӀа а баьхка, хӀираша из лаьтта Ӏо ца луш дахача тхона тахан из болх бу-кх Ӏа баций. Аз хьога яхар тахан чӀоагӀа харцахьа болх ба Ӏа бу лелабер, чӀоагӀа харцахьа. Цхьа мотт лебеш, цхьа Даьла а волаш, цхьан пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, салават дехкаш, овлияаш, дий хьона, Хьажа а, Ӏалах-молла а, шайх Мухьаммад ЯрогӀий, Хас-Мухьаммад Ширвани, Саьсанара воккха Хьажа а, Ӏовди, Баматгири Хьажа а, болх беш, дий хьона, цу наха хьадилла долаш дола вирд леладеш хьадоагӀаш нах да вай, тахан цхьа бусалба вежарий дар вай, укх балхо тахан хьал хьоцара безам гӀалгӀай къаман дӀабаьккхаб хьона. ЦӀена бакъ ду хьона, из со цаӀ вац хьона, из деррига халкъо яхаш ду хьона. Хьажал, чӀоагӀа эхь дар хьона из болх бар. Боккъала эхь долаш хӀама дар хьона Ӏа даьр. ВаллахӀи, дера, таханарча дийнахьа са таро, хьа таро йолаш саг ма вий, са таро тӀа тахан сона нохчашкахьара лаьтта, е лаьтта ду хьона аьлча, АллахӀа дув буъ аз, хьаэцаргдацар аз. ХӀана эцаргдацар? Сий мо волча сага, бусалба сага халахетар даь со гуда воаллар цох, сона хьакхоачашгара 2 метр мара ца хилча. Даьлах эхь дар хьона из, пайхамарах эхь дар хьона из, устазах эхь дар хьона из. Нагахь эхь дац хьона хӀанз а, Даьла къинтӀера, со дехке ваьннав укх балха. Со вежарашцара хийра варг ма вац со, лаьттан чӀегалг бахьан долаш аьнна, хьо дӀаволалой, наха юха бага ваха мег хьо, бакъдар дийцача, хӀанз Ӏа лелабеш бола никъ нах хьона раьза боацаш ба хьона. Из тахан Ӏа хьаийцад дий, Ӏодисад дий, Ӏаьдал оттадаьд аьнна, кхоана Дала фу гӀуст мича хов. 400 шера ваьха ФирӀавн, дий хьона, тахан кора йоагӀаш я-кх царна тӀайийха кальчуге хӀамаш дийшача наха хьадувцаш. ЧӀоагӀа харцахьа хӀама да, ца дича бакъахьа дар Ӏа. Укхунга хьежжа Ӏа лохвеннав хьо, чӀоагӀа харцахьа лохвеннав, валлахӀи, дера, дагахьа из новкъа долаш ма яхаш ву. Цига дер, аз яхий, хьанахчо яхий, ший сона тӀакхаьча саг тувлавенна хилча, тӀа тувлаву из шайтӀа, дий хьона, рузкъанца да аьнна да. ЧӀоагӀа. ХӀу дале, дехке а ваьле, цу балха тӀавийрзаш бакъахьа вар хьо. Хьона эшаш болх бацар из, цу лаьттано хьо хьалвоаккхаргвацар, цу лаьттано хьо Ӏочувоаккхаргвац, ялсмале жожагӀате хьона цо лургьяц, жожагӀате мел тарлургда, хӀана, наьха дегаш лохадеш, бусалба наьха дукха дегаш лохадаьд Ӏа. Дукха дегаш бусалба наьха лохадаьд Ӏа, хӀана аьлча, 300 тысяч яхаш долаш дола халкъ, дукха халкъ да укхаза, цар дегаш лохадаь хьо из лаьтта, валлахӀи, дера, беркат хургдац хьона цох. Аз АллахӀа дув буъ хьона, хьох цох беркат тӀехьа диса хӀама хургдац хьона цох, беркат хургдац хьона цох. Цига денз дӀахо вай хӀанз дувце, нохчий, гӀалгӀай, Даьла цаӀ веш, Элча бакъвеш вежарий ба, хала хӀама хургба, тахан оаш шинне хӀанз леладой, тхона юкъера гӀулакх дӀа а доаккхаргдац, цу юкъе фитнат доларгдац. Москвера Ӏаьдало из дола долара тӀаккха а хургдац. Из хургдоацилга шоана ха а хайра, тӀом болча хана, цига болх хиннача хана укхаза леладеш гӀулакха, эхьа, эздела, из болх ба. ШоллагӀдар, укх тхоайчунга аргда аз, мегаргдий аз? Мегаргда. Е тхона доал де хьаэтта саг ва хьо, Евкуров яхар. Хьажал, хьадеча хана цӀаккха мехкда хилац тугаш хьадаьрвенав хьо, хилац тугаш тахан хьадаьр кхаьчав хьо. Тхона тха лаьтта хьадала бокъо яцар. Тха лаьтта, Дала тхона хьанал даь хьаденна тха лаьтта, сага дала хьа бокъо яц. Тха бокъо яц. Тхо референдум яь, е оаха ле аьнна, массане волеизъявлени хьа ца еш бокъо яцар хьа. ЦаӀ. ШоллагӀа, аз цхьа хӀама аргда хьога, хье ваьхача Онгуштара цхьа гектар лаьтта Цу нохчашка, черсашка из хьадоаккха бокъо яле, из лаьтта дӀадала пурам да хьона. МӀарга цӀен воаккх хьо цар Ростов да. ХӀана? Хьона хам хов, маршал волча Ӏа дийца къамаьл шоллагӀча дийнахьа Битаров ши ког Ӏотехача, из маршал балхара дӀаваттар-кх. Ӏайха хьай бага хьадийца къамаьл хийца-хийца. Не так выразился, не так сказал. А из да хьона. А укхаза Ӏовена дийр тха лаьтта доккха хьано еннай хьона бокъо. Из мо дутаргда-м хьона дутаргдац, е цунна дутаргдац. Цхьаннахьа дутаргдац, лаьтта гӀалгӀай да, Дала гӀалгӀашта хьанал даь хьаденна, лаьтта Даьла да, сигаленаш Даьла я, шедар АллахӀа кара да, вай дахар далар Даьла духьа да, но хьадар мичад хац хьона. Хьадар мичад хац, из хьона хьайна ховргда Дала мукъалахь. ХӀана, ха кхоачалуш, ха йоацаш хӀама дац цхьаккха. Е Ӏа хьа мел даь хӀама хьона юха тӀадоагӀаргда хьона Дала мукъалахь. Бумерангом хьатӀадоагӀа из оал, кераста саго доагӀаргда хьона Дала мукъалахь. Балкарцашти, кабардинцашти юкъе, дий хьона, черсашти юкъе нах бахийтар оаш дукха ха йоацаш. Эггара хала йолча метте баьхьа дӀаоттабаь нах, укхазара Ӏобахийта кегий нах. Мамаев, Хидриев яхаш волча шин саго дӀаозаяь. Ура, Ӏаш тоха яхаш, царна автоматаш йитта, тахан оаш тхона юкъе делла фитнат. Больницера цӀабоагӀаш бола нах тӀа Ӏо ца ухкаш, дий хьона, цу милицена лоаттабеш, сесбеш лоаттабеш ба-кх хӀуттарайна. Деша дахаш болча кегийча наха бала ма баьбий Ӏа, хӀанз цул тӀехьагӀа дӀа-хьа мел волча бала ма баьбий Ӏа. Хьа бох, хьа бехк ер хилар бакъ ма дий, хӀана? Ӏа дӀахийца нах ба уж, Ӏа хьатӀахийла. Хьо ва, да ва со яхаш, укх мехка юкъера дӀаваха ца тугаш вагӀар хьо да ва, хьо ва уж нах тахан хьабба, Мамаев тхона санна воалаваь, Ӏо за трусость дӀа а ваьккха лелаш вола тахан хьа а воалаваь, Ӏа ма хоаваьвий Ӏа из. Цунна фу доагӀа? Ай, укх республика къахеташ лел из, Даьла возалло лел из. Цар хьадаь хӀама хьона цига бӀаргагуш да-кх, уж кегий нах бераш дӀачухахка, тахан из тийша болх хьабаьб оаш цигача. Лаьтташ дий да, из лаьтташ Ӏокхелла дац, е хьа дас тхона Ӏа дена хьаденна дац, хьа тайпано дена денна дац, из лаьтташ Ӏа дохкаргдац, хьо Ӏа дехка дале, оаха хьадоахаргда, Даьла возалло духьал дергда хьона из. Из бакъ да хьона хургхилар. Хьо Далла къахетам болаш бакъ долаш вола саг сона коравац хьона ГӀалгӀай мехка. Къам, аз цхьа хӀама ала шуга. Хьал бехк ма бала къамаьл дукха дой, Даьла возалло, хӀанз шо арадаьнна, шоашта хеташ дола хӀама оаш дӀа ца оале, къемат арадаргда ма дац шо. Шо доале, ца доале, оаха тхоай болх дӀа а хьогӀ ма ба. Хьал укхаза вайца лелар харцо а ма йий, е харцо лелаеш наха арадаьнна дӀаала ма деза. ЗӀамигачо ала деза, воккхачо ала деза, къаьначо ала деза, къоначо ала деза. ХӀана, е мохк юкъара ба вай массане, тхона даь декъа кхаьча бац, шийна кхаьча бац, ше ер мохк дерца ма валий из. Массане юкъара ба вай, тхо-м кхоана дӀадехьадаргда, шоай мохк лорабе бокъонца хьаарадаьле, харцдар харц да, бакъдар бакъ да, доадергдац шо из бахьан долаш. Конституци нарушить даь, дий хьона, вахаш вола саг ва, из вахаш вола саг ший метте воацилга. Хьовре оаха яхача хана шо даьнна хинна даларе, хӀанз ший цӀагӀа ваха хургволаш вар укхазара. Хьажал, ам цу юхе бахаш болча нахага аз хьалхе аьннадар шуга, хьа хӀама довций, са хӀама довций яхаш бахачарга. Ай, тӀехье еций шун, яхь еций шун, эхь деций шоана? Ай, сий дайча кхы фу доаде дохк шо укх дунен тӀа, валлахӀи, биллахӀи, кхы шо фу доаде дохк ма хац сона. Ай, дийша да тхо яхаш, хьалъайтта цу юхе, укх мехка Дала ер йоах, пайхамара ер йоах, устаза ер яьннад яхаш, къамаьл деш ма да шо. Тахан а деций, маца ала дохк шо? ВаллахӀи, биллахӀи, шуга ала хӀама дац. Баьккхача шох бехк дӀалатаргбий хьо, латаргбац, кхы шох ала хӀама дац. А сий дайча сага кхы фу деза сона? Сона ма цхьан кхоадда кхы. Баркал шоана, Даьла раьза хилва шоана. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Баркал. Са дар Кадыров де, Евкуров де ала дош, лоацца аьлча. Из хаьттар хьажа бахьан долаш иман дилла къам да гӀалгӀай къам. Тахан Хьажий мирда, Хьажий вирд доаккхаш ва со яхаш хьо ва Кадыров. Тахан Хьажий вирда ба са дезал, семья, да-нана яхаш вагӀаш Евкуров ва. Хьажас аьннадий шуга нахах, нахагара лаьтта даккха аьннадий шуга Хьажас? Бусалба наха зуламаш де аьннадий шуга Хьажас? Цунна уйла елаш. Тхогара бокъо баккха ма гӀерта, тхогара лаьтта даккха ма гӀерта. Хьашт доацар доагӀаш дар. Нагахь санна укх шин къаман юкъе зулам дале, нохчашта даьнна зулам, нохчий Кадыров хьакхоа доагӀаргда. ГӀалгӀашта даьнна зулам, гӀалгӀай зулам Евкурова кхоа доагӀаргда шоана. Укх шин къаман юкъе зулам ма дола. Шоай Даьла духьа, шоай пайхамара духьа, шоай устаза духьа, шоаш Даьлах тешаш дале. Кхы са ала бац. Совет тайпан тахан хьадаьхка ОВП со берригаш ба укхаза агӀайша дац, Евкуров тӀаеча ден хӀанз хьадика хинна, укх къаман хьадаь дац Ӏа. ГӀалгӀай къаман. Кавказ гара хьал хӀираш дӀа ма беннабий Ӏа. Цхьан сагага хаьтта хӀама доацаш, цхьан сагаца дагаваьнна воацаш, ах юрт нохчашта дӀа ма еннай Ӏа. ХӀанз йохканза цар фу я. Тахан е лаьтта къайса-къайса хьагӀайтта, е нах вӀашагӀлете, митинге вӀашагӀлете, хьай тайпан юкъе ши да тхона. Хьай Далла, хьай тайпан ма бехке. Нах ма кхестабе. Тайпан нахага ях аз, дукха гаргалонаш йоаккх тхона юкъе. Элбердигара ер са даь-веший йоӀ я. Шун даь-веший йоӀ хьал са даь-веший, даь-веший воӀ я. Даьла, пайхамара духьа, боккъала а вайна юкъе юкъ ма йола, гаргалонаш ма тета. Ӏайха харцахьа даьр хьаэтте. Муфтиятаца хьо ийгӀа вале, къаманца мича ийгӀа хьо, гӀалгӀай къаман доал деш ма вий хьо, бусалба нахах хоадаваь вале, юха хьатӀа ма венавий хьо. Юнус, боккъала Ӏа фу дий? Хье тарлой къаманца ваха, тар ца лой отставка гӀо. Но цхьабакъда митинге даьре, Ӏо даьре, хьалха даьре, хьай цӀен юкъе чухьа дӀа йоах хьона, дерригаш гӀалгӀай къаман. Тахан къам ма гӀоттаде. Къам вӀашагӀ ма лоаттаде, гӀотта а ма де. Ӏайха даь хӀама ер дӀаденнад, ер вай да, ер акхар да. Комисси хьаоттае, референдум е, нах хьаарабаьхе, карта царна доагӀар дӀале, вайна доагӀар хьае. ГӀалгӀай къаман Ӏа хьабенна лоаме хӀирашта ютаргьяц хьона. Кавказ гора бутаргбац хьона, хӀана аьлча цӀе лоам ба из, берригаш гӀалгӀай лоам ба из цхьабола. Боккъала цига уж шера хьал ма ахийта. Шерашка хьабаха лата ма хиннабий вай милиционераш. Цига чу хьатӀабаьхкача хӀирашта Ӏа хьаара ма дала аьнна, тӀа цаӀ араваланзар. Цига тезета вагӀар со. Хьоца гӀар яь волаш ва тхо даь-веший воӀ, дӀавала аьннар. ЦӀенвенна балхара дӀавоаккх, оаха Дала тохар де дӀа аьннад. Цига хьакхоставаьр веннав тхо. Цун хӀама тӀехьагӀа дувцаргда вай шинне. Шоана дерзаш баса долаш да из а шедар. Но цхьабакъда гӀалгӀай къам лот ца деш, вайна халахетар ца деш, гӀортар ца деш. Хьай коа зулам чу а ца хьош, хьай тайпа бехк ца беш, гаргара нах долаш дахаргдар вай. Ца дахе, хӀаьта хьона дезар долаш да хьона. ГӀалгӀай къамангара. Баркал, Даьла раьза хилва. КӀезига цхьа ши дош аргдар аз, дий хьона, Евкурнаькъан, цхьа тайпа тохам доацаш мишта вайна нах. Даьла цаӀ веш, элча бакъ веш, цхьацца овлияаш дилла, вирдаш леладеш, дий хьона, нах ма дий вай. Хьал цу сагага тахан цо лелабеш болча тийшача балха, Даьллахь, ма лелабе ер тийша болх. Укх сага харцахьа во хӀама деш волаш волча сагага амар-нахьи де ма йоахий вайга. Тайпан саго аьлча, дикагӀа дар из, аттагӀа дар из, тхо яхаш даггара дӀакхайкаш латтар. Хьал хьай вӀалла тарлой, дергдац Ӏа аьле, хьалаьце, соцаве из ма йоахий вайга. ДӀа ца вахийташ. Из ца тарлой, бокъала ма далара Ӏа аьле, ала йоах вайга. Эггара гӀийлагӀа дар дег чу халахетар да. Цу гӀийлагӀа чу дар, дий хьона, шо тайпан нах дар, кхоана шо цунна эшаргдолаш дар. Эггара аттагӀа дар дӀаволла ма везий саг, нах гулбала ма безий, йоагӀача йодача овтта ма безий, ала дезар ваш. Декхар дар шоана из ала, хьашт доацар ма леладе къаманца. Тхо укх къаман да, укх къаманца даха деза, дала деза, гаргалонаш йоаккх вӀашагӀхоттаенна, аьнна ала дезар ваш. Кхоана е болх, нагахь оаш из ца аьлча, кхоана оаха доккха хьашт доацаш дола халахетар эттача, тхона ханзар аьнна, шуга ца хетийта, шуга ца алийта, оаха тахан дӀаях шуга. Хьал укхаза бахаш дар къам да ер. Укх къамо йоах шуга. Акхар ала аьнна Даьла ца доацаш, акхар хьалхаваьккха аьнна Даьла, аз дӀаях шуга. Оаш шоай саг соцавеш бахьа вар. Фу дале, веза а везаш, ваьгӀа а ваьгӀача, хьал Дала хьакхала, Даьла духьа йоацаш, е адамашта гӀулакх а доацаш да хӀанз цо леладеш дола гӀулакх. Шийна личный долаш дола гӀулакх. Шозза а ваьгӀача дӀаваха вале а хӀама дацар, кхы специальность йолаш ма варий из дӀаваха болх бе. Ала дезар оаш. Из оаш ца оале, кхоана е хӀама харцдаьлча, тхона хацар, аьнна оаш оале, укх къаман ховш хургда, шоана ховш хиларга, тахан оаха шуга, дий хьона, е бала дӀакотбаьлга. Соцаве веза ший саг, дий хьона, тайпано соцаву. Саца ер ца леладеш мегаргда хьона, Ӏа леладой харцахьа ва хьо, оаха хоадоаргва хьо, аьнна, цхьа хӀама ала декхар дар оаш. Из оаш ца алар чӀоагӀа харцахьа да шун, хӀана укх къаман юкъе даха деза шун, йоагӀача, йодача, веннача, ваьннача юкъара долаш дахаш нах ма дий шоана юкъе. ТӀаккха деррига тайпа во хилац, во саг, дий хьона, ший тайпано соцавеш бахьа ва. Баркал шоана. Баркал, Даьла раьза хилва, баркал. Салам алейкум. Со йистхила воал вай Народное собрание яхаш, вӀашагӀкхийтта тоба депутаташ. ХӀанз вай дувцар тхо депутаташ да, аьнна, къаман хьалхара хӀамаш леладеш да шо тахан. Тхо пурам дале а диций. Тахан цу шин руководитело, Евкуровс, Кадыровс, укх вежарашта, нохчашта, гӀалгӀашта юкъе белла болаш бола боккхача питамах, кулгаш язде дезар шо да, цу соглашени яхаш йола цу каьхата кулгаш яздаь, ратифицировать де дезар шо да парламенте яхаш. Оаш кулгаш яздаь латте, бокъо йоацилга шоана дика хов, из Конституцес хьаяхаш дукха законаш нарушать деш хьабеш болх, тийша болх ба. Иштта дале а, деце, шуга кулгаш язъяйта лаьрхӀа хӀама да цига. Шоана юкъера цхьацца бола, мег бола нах юхабаьннилга раьза боацилга ховш да тхо. Сона ховш пхи-ялх депутат ва, кулг дӀадоаккхаргдар аз, цу мо дола каьхата кулг ца язде яхаш. Дала сий долда цар, Дала шоаш аьннача тайпара чакхбала, Дала низ лулба царна. Аз царга а, юхе бисачарга а йоах, особенно юхе бисачарга, юхабаьнна боацараш тахан. Даьла, пайхамара духьа бусалба да тхо яхар оаш массане а. ЦаӀ ва, шиъ ва хац вайца, кераста саг вац цу юхе. ГӀалгӀай къаман нах да тхо яхар оаш. Да а дар шо гӀалгӀай къаман нах, яхь шун яларе. Тахан шугара мел даьнна гӀалат ла а ловш, шуга дӀа а оалаш, шо метта ца доагӀаш, хьалвоагӀаш да тхо, оаха шуга дӀаала хьагаш дита дацар шо, совет тайпас дита дац, е къамо дита дац. Цхьабакъда шо хувцалуш хьадаьхкад. Тахан исторический момент я шоана, Дала енна шанс я шоана. Оаш мел даьр дицде, гӀалгӀай къам кийча да, дицдеш долга шоана ха а хов дика. Цхьа дика хӀама хьадаьчул тӀехьагӀа, во мел дар дӀадицдаь, хьох сий долаш вола къонах хьавий, дӀадодаш, иззал хоза оамал йолаш да гӀалгӀай. Тахан сий долаш, как один организм, цу каьхата шо духьалдаьнна, из каьхат оаш дохадорий, из каьхат оаш юхадоаккхарий, из соглашени яхаш йола шин руководитель ва, вӀашагӀдаьнна долаш, Москваза вай кара доацаш, вайна тӀавеха волаш вола шин руководитель ва, вай къаман, гӀалгӀашта, нохчашта юкъе, юкъера болаш бола тийша болх ба, оаш цунна кулг ца язде шо духьалдовларий, аз, сона хетаргахьа, масса волча гӀалгӀачо сий дергдар шоана. Шун Ӏодежаш сай тахан ур отт, Дала шанс еннаяр шоана, шоана из хой. Даьла, пайхамара духьа, из шанс использовать де. Юхе диса шоай цӀий, шоай сий, шоай цӀен сий, шоай тайпан сий, шоай къаман сий ца доадеш, денал долаш чакхдовла. Евкуров Юнус-Бек вац шоана ахча телаш вар, Даьла ва. Шоана маькх луш вар Даьла ва. Вай мел дола хӀама хьалуш вар Даьла ва, алхьамдулиллахӀ. Цох тийша ца дахаш, Даьлах тийша хиле, барт хиле, гӀалгӀай къаман сий ца доадеш, кхыча Кавказе бахаш бола наха хьалхашка вай сий хургдолча тайпара дӀадухьалдаьле, дӀадоха деза царга вӀашагӀбелла тийша болх. Из оаш ца бохабой, аз Даьлах дув буъ шоана, аз шух саг боахаш ма вац. Депутат ва яхаш вола саг. ХӀанз болаш бараш ба аз дувцараш, хиннараш бац, тӀехьа хургбараш бац. Цхьа саг аз ма лоархӀаргвац, сона хетаргахьа, укх совет тайпа юкъе воагӀаш вола цхьан саго ма лоархӀаргвац. Мег волча гӀалгӀачо лоархӀаргвац. Аз Даьлах дув буъ шоана, оаш ца дой, са гаргара нах ма дац, шо эггара кхоачара волчунга тӀа яхаш аз. Са вежарий ма бий цу юкъе. Захалаш ба, гаргара нах ба, ноанахой ба, товар ба. Вай къаман нах ба уж берригаш. Кхоачара, хийра яхаргдац вай, тха нах да-кх шо. Из оаш ца дой, къонах волча гӀалгӀачо шуга кулг лургдац. Шуца гаргало ергьяц, шуца йолча гаргало хийра ергья, общий гаргалонаш ма йий вай, дӀа мел хьежача. Дикан тӀона де шо даккха, шуга даккха хьекаргвац, шун цига дӀа а воагӀаргвац, со ма воагӀаргвац. Сона хьахетаргахьа, наггахьа саг воагӀаргвац шун коа. Шоай ираз ма доаде, шоай дезала ираз ма доаде, шоай истий ираз ма доаде. Шун цӀа, шун цӀагӀара кхалнах кхардаргба ма бий шо. Цох мукъа уйла е. Даьла возаллар, хьай цӀагӀара кхалсаг хьайх кхарда ца кхарде, валлахӀи, мо къонах. Из къонах вале. Дала сий долда шун, веза хинна волча Дала, Дала хьаькъал лолда шоана, иман лолда шоана. Из хӀама оаха яхача тайпара, оаха шугара дехача тайпара чакхдаьккхар, сий долаш хӀама да, оаха лоархӀаргда шо. Ца лоархӀе, Даьла боккха шун болх. Укх новкъосташа дийца къамаьл хаза ма хазарий шоана. АллахӀ мел волча АллахӀа тахан дикача бала ба. Из наьха санна бала ба, АллахӀ мел волча АллахӀа. Цхьаккха хӀама Ӏа ца оалаш, кӀалволга, тийшаш белха. Ший къамах кхы тешадаь, дагадоагӀий шоана, из инаугураци хиннача дийнахьа хьаэтта цо даь къамаьл шоана массанена дагадоагӀа хургда ма дий, телевизораш хьалха дӀашоттадаь да вай, Дала аьнна дале. Цига цхьаккха хӀама дац, цига йодар КТО операци ма яц, цига цхьаккха никъ бац, хӀама дац. Укхаза цхьаккха граница дӀайолла хӀама, цхьа грамм лаьрхӀа саг вац яхаш, Евкуровс даь къамаьл дагадоагӀий, деррига къамаьл. Цхьа кӀира мара даьларий цо из къамаьл дийцачул тӀехьагӀа, цо Далла хьакъала сага ца ховш, из закон подписать даьчул тӀехьагӀа, из соглашение подписать даьчул тӀехьагӀа. Сона хац, Цун гонахьа йолчаргахьа аз яй аьнначул тӀехьа вай яхар бакъдолаш воацача сага, цун гонахьа цунах тийша-тийша лелаш дола кхоана, е тийша бола хана-хана чакхдаьнначул тӀехьа, цун гонахьа цо яхар деш хьо лелаш хинначул тӀехьа, аз из дилла дац, аз ер мала дилла дац яхаш, шо кхоана цу гӀулакха шо кӀалхардаргда мотташ, шо лелаш дале, шо кӀалхардаргдац шо. Шо кӀалхардаргдац шо. Из мо шо да шоана е тийша бола хьабеш лохкар. Шоана мегаш беций, шоана ца ховш, цхьан саго хьаде йиш яц, цхьанне каьхат язду, вокхо телеграмме яхийта, кхы-кхычо кхы-кхыдар ду. Шо цу гонахьа долаш, шоана ха а ховш, шоана цу юхе, цу бонга ха а ховш, хьадаь хӀама да е тийша бола вай, къамага Дала хьакъала, конституци йоахаяь, закон дохадаь, массадола хӀама дохадаь, хьадаь хӀама да ер. Он сам себе поставил в тот же день вне рамок российского законодательства. Из ва, из ва, из ва преступник. Кхы-кхы бараш бац преступникаш. Из ва российски конституци, ингушски конституци, ингушски закон дохадаь, тийша бола хьабаьр. Из сахьат да, шоллагӀдар депутаташка аьлар, хӀа, Тимур, оаха хӀанзалца аьннадац со, массане гаргало бий, хӀа. Ха ва цига ший юртара депутат, дика зӀамсаг ва, кхы-кхычар ба. Шуга дӀа ца аьлча доаллаш тхо, валлахӀи, биллахӀи, из закон дӀачакхдаьккхар, цига кулгаш оаш хьаийздо, юкъе тӀа открытым текстом шун портреташ хьалатеха, ер моастагӀа ва, гӀалгӀай къаман моастагӀа ва яхаш, оаха шун цӀераш дӀайоахаргйолга, тӀехьа тӀа мел йоагӀача поколени, книжкашка, журналашка, тхоаш мел могача метташка, шо къаман дӀадовзийтаргда оаха долга, шо оаш моастагӀаш, моастагӀал даьр укх къаман оаха дӀахайтаргдолга, оаха тахан заявлять ду шуга, кхетий хьо. Из аз массанега яхац аз, са юкъе уже, хӀа, позици занять даь нах ба, кхетий хьо, юхе бисачарга ях аз. А гонахьа дийцача юха тӀехьа шахьбаб боацаш, рузкъа хинначул тӀехьа, должность хинначул тӀехьа, хӀама сагот боацараш нийса ахаш ба са юкъе. Ну, оаха шо дӀадовзийтаргдолга, оаха шо моастагӀий долга къаманга дӀакхайкадергдолга цӀенбакъдеш. Да, мол. Дала аьннадале, хӀа. Е, да, е, оаха цунга дувцаш дола къамаьл оаха шуга хӀанзалца дийцадац са. Шун кара хӀама дацар, кхетий. Еррига власть цунга йолаш, оаха дӀадувцаш латтар ховш ма дий шо, кхетий хьо. Оаха шуга хӀама аьннадац, хӀана аьлча шуга кхетаргбацар хьо ераш. Метта боагӀаргбацар хьо яхаш, хӀана аьлча гаргало да шо, кхетий хьо. И вообще из даьчул тӀехьа, эггара хьалха призыв хургйолаш йола призыв ва цхьан гӀалгӀача, бӀаллаши гӀалгӀа лоархӀаш вола саг ва, е гаргало ма лелае, е хӀама ма лелае, е коа хьаьша ма вута, аьнна, из волаш вола депутат, кхетий хьо, из кхайкарал дергда оаха, коа хьаьша ма вута. Аз Ӏийса, из санна голосовать даь вола саг, са 25 из гаргало вале, кхы санна лургдац цу сагаца, кхетий хьо. Кхы са коа воагӀаргвац из, кхетий хьо, е сона коа воагӀаргвац. Из аз шийга хӀана ях, гаргало волчоа ховргда, кхетий хьо. Са мо кхы-кхы бараш бац укхаза. Ма бе, къаман тийша болх ма бе, Ӏажал, хӀа. Пригородный район, исконная земля аьлча, Ӏохайшар вай. Тахан ховш мо телевизор чу Ӏоховш вала хӀама дац яхаш багӀаш, дийша нах а кхы-кхы бараш. Хьалваха медалица Южной Осетии вай мел бола нах боабаь болча хьацӀавеначул тӀехьа витар вай. Столовая гора хӀанз бехка баьхаш да, бакъдий хац сона, кхетий хьо, из хьадаьчул тӀехьа цхьаккха хӀама ца деш Ӏийр вай. Тахан кӀалволда оапаш бувцаш цхьаккха хӀама дац яхаш, соглашени хьадаьнна, лаьтта хьадаьнна. Слушай, ер вӀашагӀдац кхы. Кхы шоллагӀдар фуд хой шоана? Зе чакхдоалаш шоллагӀа фуд ала? Кхоана е мо, хӀа, кхетий хьо, цу хӀирашца соглашени из даь, кхетий хьо, из берригаш мохк а баьккха, кхетий хьо, ер чакхдаьнна дукха ха ялалехьа, цул тӀехьа ца кхоачаргда шо. Ер хьадаьча тайпара из дергда шо, ер чакхдоале. Шо дело теший, тешалаш, ер тахан цун чакхдоале, из цо кхоана хьадергдолаш хиннад. Из де лаьрхӀа волга, кхетий хьо, айс. Вай хьалгӀатта кӀезига вай раьза доацар ца хайтачул тӀехьа цо хӀана хьадергда? Цо аьннад йоах Нестерке вагӀача хана, бакъда, из вац шоана бехке, вай да шоана бехке дараш. Цунга аьлар йоах, кхетий хьо, хӀана леладу Ӏа, ер хӀана ду Ӏа, ер хӀана ду Ӏа аьнначул тӀехьа. Хеза дий шоана, къамага хьежжа вай, аьнна, паччахь, паччахь вар из, кхетий хьо. ХӀа, ва, шуга хьежжа вайтав цо. ВаллахӀи, биллахӀи, из харц вац, из мара бакъдолаш аьннадац цо, вайга хьежжа вайта вайтав из. Вай чӀоагӀа даькъа из-м даьннад. Вай къам чӀоагӀа даькъа из-м даьннад. Вай хьалха чӀоагӀа даькъа из даьннад. Цхьаккха хӀама саг дац вай, рузкъа хьажа вагӀаш хиле, кхетий хьо. А укх моча метташка хьалгӀатта, кхетий хьо, коддер, мишта леладеш я, адамаш ва, къонах, малагӀча гӀулакха везаш ва. Сискал а везаш ва из фонда. Аз кӀезига, кӀезига улий, кӀезига хьаэций, кхетий хьо. Къамага бехказдалар дох, дехва, тхоаш бехказдалар. Скоропалительное решение ца е гӀерташ, иштта хургдац ер, иштта хургдац ер яхаш, почти каждый день вӀашагӀдетталуш, анализировать деш да. Из закон принимать деча хана, соглашени еча хана, из информаци хьакхаьча, равносильно пахотной землеш мара дац, ДӀа-хьа даьннар положени я, цхьаккха опасность яц аьнна, тхоай вовцаш дӀахар. Цу гӀулакха геттара раьза хиннав, укхазара ши ди хьалха дӀа-хьа къаьстад тхо, кхо дагӀаш дола нах дукха дар тхо. ХӀана аьлча тӀехьа нохчашцеи гӀалгӀашцеи из къоастаеш ягга волаш еце, из граница къоастаяь, из дӀа-хьа къастаро, цул дикагӀа кхы е нохчашта бац, е гӀалгӀашта бац. ХӀанз нагахьа санна из кӀалгӀолла ца деш, открыто, къамаца къамаьл дувцаш, граница къоастаеча метташка цхьанне кӀезига уступка ца еш, шаккхе раьза волаш хилац из, цхьанне уступки еш хул. ГӀалгӀай къаман-м хӀаькъе, е еш мешка уступки е могадар хӀаькъе тӀа. Ну, тхона эггара чӀоагӀа новкъа дар, Дала хьакъала, тхо цхьаккха доацаш санна кхетий, тхога хаьтта хӀама доацаш, тхона ховш хӀама доацаш, лаьтташ дӀа-хьа телаш ва со-м, малув цунна из бакъо еннар хӀа? Малув цунна из бакъо еннар хӀа? Из, хьажал, кхерамаш-м хьай безам мел тувсаргда, оаха пока оаха еш йола заявлени саца дӀавала хӀа. Саца яхар да хьога дувцаш дола къамаьл. Хьай подпись отозвать де саца. Цу соце, валлахӀи, биллахӀи. Хьай безам бар да, хӀа, хьай безам мел ба, хӀа, войскаш Ӏочуйоалаергья Ӏа кхетий хьо. Но гӀалгӀай къам, хӀа, сомадаьнна гургда хьона. ГӀалгӀай къам сомадаьнна гургда хьона, сомадаьнначул тӀехьагӀа, мишта да ховргда хьона кхетий хьо. Соцавалар хьо. Хьо а соцавалар хьо. Уж хьализа буйдуш соцабалар хьо кхетий хьо. ХӀалакдаьд оаш ши къам, шоай Даьла пайхамар да, саца, саца. Ну, аз ещё раз тховра яхача тайпара, вай нах даларе леладе долаш хӀама дацар из, вай доацандаь леладу цар из. КӀезига мукъагӀа хила вай, къамага яха аз, кӀезига мукъагӀа хила вай, хӀа. КӀезига мукъагӀа хила вай, хӀа, кхетий хьо, хьаарадаьнна кхетий хьо. Ер мегаргдолаш долаш дац, мишта деш да аьнна. Открыто, хьажал, Конституци йохаеш хилча. Кхозза уведомлени еннай оаха. Митинга арадала. Оаха цу хана арадовла аьннача хана арадаьнна вай аьннадар, тахан, хӀа, выбораш я мара, президент из де дезаш децаре кхетий хьо, тахан из президент хургвацар, хӀа, кхы-кхы президент волаш дагӀа дар, шо дар, шо, къамага яха аз, шо дар из хьадайтар, хӀа, цхьа шаг ара ца боаккхаш. ЦӀагӀа дӀайхоча дийша дада, шо дар, шо, цу хана из вай хьадаьдар, даьдар, хӀа, кхетий хьо. Шола тхо арадаьнначул тӀехьагӀа, шозлагӀа йохаяр кхетий хьо. Ну, шоай ара ца ваьлча, ваг воацаш моттиг хул, из моттиг тахан хӀа разрешени яле, разрешени еце, хӀунна хуле ара ца даьча даргдоацаш моттиг хьалкхаьчад, нагахьа санна хьаара а баьнна, хьа а вена, цу саго кхетий хьо. Ер иштта дац, ер иштта дац, иштта дац, ер кхы а иштта ба де аьнна, тхона объяснить ца дой. Но тхога хьакхеташ дола къамаьл, тхога тахан долаш йола информаци, натуральни тийшаболх ба. Натуральни тийшаболх, тха йолаш йола информаци. Но ещё раз, бакъ-бакъ яц хас. ХӀана аьлча, тӀехьа цо кхоана ший безам болча тайпара дӀа-хьа хӀама из дой. Кхы а валар со, кхы де хӀама доацаш, тхо муслим кхетий, балха безам ба. Сатем ваккханчул тӀехьа, воккхача сага кӀезига воккха волча сатем бе, салаӀа безам хул, кхы дар хул, нервничать де безам хул. Ну, хьа къам хьо бӀарга хьежаш латташ а, ах дудаш латташ хинначул тӀехьа, спокойно ваха хила ма дий кхетий хьо. Дог лазалла, валлахӀи, биллахӀи, дегаш догаш латт, тха дегаш со вац, хьона цӀагӀа вагӀачар, вал дог я аз кхетий хьо. И тха дегаш догаш латт шоана кхетий. Ер догаш латт шоана. Ма дагийта лераш кӀезига, шун дараш дагийта кӀезига. Шун дараш дагийта кӀезига, кӀезига. Йо, хьал цун юхе лелачар ях аз. Любой хӀама, отмазаться де дам болх еш ма. О, хӀама де дац яр. Де, кхы фу де деза ваш? Депутаташка дех вах кӀезига, къонахий хила шоашта. Юнус-Бекага ях, Юнус-Бек, отозвать де, ай, баьтта ийшаболх къаман. Конституци юхе, а закон дохадаьд, а вне законе вар хьо ва, вне закон дараш тхо дац, оац, ац а дохадаьд, ац и закон дохадаьд, ац и Конституци юхе яц. Хьо вне законе волга, о еррига Россе, хьан соца, о, дам хай, да, соцавалар хьо, соцавалар хьо. Ма дохаде, гӀалгӀай къаман догаш ма дохаде ма дий. Ала мегаргда. Юнус-Бек, хьо нагахьа санна укх къаман дог лазаш валаре, хьажал, къам. Со ватац ер хьа ца дича, сай лакхе латтачар. Ватац шоана со. Со тӀа бехк боацаш хьаарадале, со новкъостал де, хьай тешамаш нахага хьадӀаяьнна даларе. Тхо мутӀахьа ватта къонахий дар. Хьо хьаллаца къонахий дар. Хьо харцахьа цу вай къонахий дар. Хьажал, хой, ала безам бар. шоана дӀахийча, бакъахьа хетар тахан кӀезига тӀехьадиса дале а, аьннад оаха, мехкахой, вай дог лазандаь, аьннад, диканна чакхдаргдацар вай, дог даьхадар, ну, хьагуш бахьанах вайна хетар дац, вай Ӏохайша дагӀаш а, тиша бола хьабер латт вайна. Дала низ лолба барт, наконец-то барт лаха, цхьана хила, вай къам, вай мохк лорабе Дала низ лолба.